Pam mae'r economi sylfaenol yn bwysig? Mewn sawl rhan o Gymru, nid dim ond rhan o'r economi yw'r economi sylfaenol. Dyma yw'r economi. Gan ddarparu miloedd o swyddi a sicrhau bod pawb, ble bynnag mae nhw yng Nghymru, yn gallu cael gafal ar yr hyn sydd ei angen arnyn nhw i fyw a ffynnu. Ac nid mater o ddarparu gwasanaethau yn unig yw hyn. Mae'n ymwneud â Tegwch, urddas a gwneud yn siŵr bod pawb yn cael cyfle i fyw bywyd da yn unol â nodau llesiant Cymru. Nawr, dychmygwch fyw mewn cymuned lle nad oedd busnesau a sefydliadau'n buddsoddi mewn pobl na lleoedd. Dros amser, byddai hyd yn oed y cymunedau cryfaf mwy cysylltiedig yn dechrau teimlo'r effaith. Nid oherwydd bod pobl ddim yn poeni mwyach, ond oherwydd bod y sylfaeni bob dydd sy'n dal cymunedau ynghyd yn gallu chwalu. Mae'r economi sylfaenol yn bwysig oherwydd ei bod yn pweru bywyd bob dydd yng Nghymru, gan ddarparu swyddi da, cefnogi cymunedau cryf, a'n helpu i fynd i'r afael â heriau mawr fel newid hinsawdd ac anghydraddoldeb. Y nod? Gwaith teg, busnesau lleol ffyniannus, dewisiadau mwy gwyrdd a Chymru lle gall pawb fyw'n dda ble bynnag mae nhw. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i www.drifflig.llaw.cymru/yr economi sylfaenol.